launga le suafa mamalu le tua tolu taspaia le tama le alo ma le anganga sa. Amen. La mawale matua le launga le tusi sa faita wina mai le fia ngainga tuai i saia ilon mta upu e tolu sifuru ma le wadu wa ufia whao ngaina le foi upu e lima e mawai se mafau faunga mo i tātou i le nei tae au fau au te faita wina e whapea. Aluia, ina e whai atu ia e skia o lo whapea mai o le li le tua o tā vita lau tamā wa au wha longo i lau tatalo wa au i loa ulo i mata wha uta foi au te wha o popo i aso o lo wola o tau sanga e se fulu malenima. O le manatu e au iai mawhau whaunga o le nita e au ua mawale mai le tusi o le au tau mwhai o le ni aso e whapea e tali le atua i a tātou tatalo. E tali le atua i a tātou tatalo. O le tatalo o le au penga sili lea e wha moe moe iai le tangata kerusiano pe a whetaya i mawhaingata ma puapua ngao leo langa. Pe a ua le ngawhata uri maina e lona malosi ia vaenga whaingata o leo langa. O le tatalo e mafuta i le tangata ma le atua o le tatalo foi e whesota iai whesota i saawai le tangata whaatua tua ma le atua soifua ma i e mawhai e ona fofola le whala o le tangata ma le atua e whailoa atu i le atua whanaunau o le loto ma mana onga moni o lo mo mia ina ia tali mai ai le atua tele mea whaintai tutupea. Mea lo mawhatia ma lailo ai ai mai se foi o ana whamanianga e mo mia mo le tangata. Na whao ngā le leila wa le tupu e sekia lea au penga o le tatalo. E pei ona iai le whaitaunga o le nei tae ao. E le taunga maalia i le tupu le awea i le perofeta whai mai whai sau maa vaenga. O le ae maliu. Ina ua whata o tolia o ia i le whalaefu ma le apulpusia ai ona tau whanga ma ua lata lata ai o ia i le whaito toa o le oti ma le tunga mau. Ua whai longa sili me uma le manatu le tupu a wafo i o lea ua whai milo sa ina lono soifua e whai o ti ngā o le ngase ngasi o lo tau whao le mai ma le mangalu. A le fe au fo ia le perofeta e tau mai ai ua umalo na taimi ma ua fa ailoa manino e le perofeta e fai se mawaenga o le amaliu. E le toi fo i se le leilo na ngase ngase o leo o silinga tali i seu fa no ngā manu ina ia toi fa fo i sia le malosi i male ola. E le se ale fua fuanga ale tupu na tua iai. O e se kia o le tasile nei o tupu e maa losi le tatalo. O awha matau na whea ngai ma le taita inga e se kia na tuli vai le atua i le tatalo. Ma na tali lava le atua ia e se kia i mea umalava na tatalo e se kia. O le hala foi leo le whaingo fie o na manatua e se kia o le awala e sufi ai le fina ngalo le atua. Wa ua maasani tatalo. Pai mai wali liwo na fofonga i le pā o le fale. Ua tatalo atu i le atua, ua tau i le atua, lona savali ma le whamaoni i ona ala, i ona luma. Ma lona loto atoa, ma mea uma na ia fina ngalo iai nā te whai. Na wha au le tatalo e tisia, se kia. Ma e na wha uma i loi mata o le tangi, le tatalo wha tawa nau le perfeta i le atua, i oi. O le tatalo ua whai mai le loto e wha maoni. Ua whai lo atu i le atua o na manaonga, maona mo moonga e fia maua nisi aso o lona soifua. O le tatalo ua whai ama le wha atua e le mawhai o na le tali mai le atua. O lea ua matala ia senga le finangaropa ia o le atua. O lea ua tō
le pule a le atua ma tō se tali mo le tatalo whātau anau le tupu e skia. O le whaailonga o le atua tali tatalo nā te whaafofonga ina tatalo e whaia ma le loto whātua ma le whamaoni. Whetalaile tue le perofeta o Isaia e pei o upu ua whaima matua o le nei tae au. Aluia! Ina e whai atu ia e se kia o lo whapeo na whetalai mai le li le atua o tā vita lau te mā. Wau whalongo i lau te talo. Wau i loau loi mata, whaauta foi, o te whao popo i aso lo wola o tausanga e se fulu lima. O se tala fia mo eskia. A ese le nei o le tali o le tatalo o le tangata whātua. E malia i le whaafofonga le atua, ona e moni ma whaamaoni langona o lo whaaleo ai i le atua. E tali tonu foi i le alofa o le atua. Se fulu lima tausanga whaopopo, whaafowina le malosi le tino le mawhau ma le anganga, whaamamalu na no whai. Ia, elena o ese kia na whaafofonga ina e le atua lana te talu. Na tali le atua ia e o sua ina ua whātu maule la i lunga o ki peona ma le masina i lunga o le vanu ailona. Na tali ia i ona o na ua iloa e i ona, toe o le atua le whaamoe moe e ola hai le manawa o leia. Na tali le tatalo e lia i le afi na pa uma i le langi, na muwai le taulanga, na i loa i le atua moni e totas. Na whaafofonga le atua i le mauta talo whaafitai e tā vita, o loo whaamawina i le tusi salamo, ai maise o lana tatalo whaatu ese i le atua, ina waanga sala ya pāti sepa, ina ua matuala ngona le whaata waa ma le salamo i luma o le atua. Ai ale te talo a hana, le ai se leo. Na ona memu o lau ngutu maloi mata e le matu, tu ina atu ai lona loto ti ngā i le atua. Yoi, o Samuelu le tali o le te talo a hana mai le atua, sa whai ma wha masino ia Israel. Sa moa i le nei tae au. O se fe auto e wha manatu mai o le tala le leia o tātou sauni atu i tāpua inga o le nei sapat. O le tatalo le au penga sili lea tātou te wha lango ai, tā o ina tātou whetaya i mawhita ma whainga tā o le soifuanga nei. Ai maise o le wha mai, o lo ua fia ai Samoa. Tuli vai maloi mata i le atua, e si la fia le atua mea ua tātou ti ngā malailo ai le nei o langa. O le tatalo le whailo atu lea i le atua, so se mea tātou te mo mia haila na fe soa soan, ma lana whaasino manga i lo tātou wola nei. O le tatalo le ala lea e si la fia i le atua, le tele o mea lo tātou mana nao iai, ma mea lo tātou mawhati ai. O le tatalo foi, e te tau na whaia ma le loto, ma ia whaia ma le hawa, ma le mingao, ma le whaalo, e te tau ai i le atua. Peitai, o le tele o te talo foi, nei foi vai teimi ua, pei ua whaatonu le atua i na ia whai mai lea mea, ma lea mea, fōai mai lea, ma lea. E pei e fōringa o le tawini le whainga o le atua, vātu le paia o le atua soifua. O le tatalo mai le loto ma upu e tatau na saunia le lei, e mo moli ai la tātou tatalo i le atua. O le memoni, o le tele o le vaivainga lea ua iai lau whaatua i nei aso. Ua vaivaile o le talo. Ua le ngata ua vaivaia e ua tau aulawa ina a mou atu le soifua tatalo o tātou tangata. E whaapewheo nei lo. Ua tau le ainia fiafi whale ainga sa masani ai. Ua le poto le tamama le tinama le whanau, ae ua whaia ana o le tamama le tina le lotu. Ua amata ona mo watu lotu moe ma lotu tae au pe a toe ala whai mai whanunga le lei o le aso fau le anga le lei o le atua.
wa amata wa mawalo foi tau mafatali le sua wa le ai se fa fetai le Atua i lona alofa fa so mai i le aso ma le aso i le tele ona me alofa a le ata manino le lo tatou fatu tua i lo tatou poto ma le malos wa mea wa tatou maua wa ngalo ai a tatou le Atua wa tatou mawhai ai me uma o lona alofa fa soa wa tele ai me wa tatou whaongai o le lui lea mo le nei aso Samoa a tatou sauni atu i tapo inga o le nei aso o le aso tatalo ai le o se aso to wha o le aso tatou te wha no manua i le Atua mo manuia mo tatou ainga ai anu umale kalesia a fia manuia ainga tatalo a fia manuia a fia anga tatalo i le Atua a fia manuia le kalesia o le ala le tatalo a fia manuia Samoa o le tatalo lava tatou te mau ai manuia o le Atua a o sauni Yesu i ona puaponga o le tatalo lava na ia mawhai ai o na inu le ipu o puaponga ina ia tatou maua le ola e whaavavau ma maua atiri ai lava aluia ina e whai atu ia e sekia o lo whapeo na whetalai mai o le alii le Atua o tawita lau tama wa ou whaalongo i lau tatalu wa ou i loa ulo i mata whaauta foi ou te whaopopo i aso lo wola o tausanga e sifuruma le limu mana tua Samoa e tali mai foi le Atua i lau tatalo ma lau tatalo ma tatu tatalo pe a whai ma le loto whātua tua ma le wha maoni i le Atua. Tu mau le Atua le viinga nei o i le wha wawau. Amen.